Awl nuam tatak khu ang lampi a Pasian tami sungah i pahtawi nadingin kum 2024 kum Happy Christmas le Happy New Year 2025 a ding tawh a ni gelin Pa le Tapa le Hagau Siangtho Pasian minin keima Pasian suapa Go Za Thang in ka hong ta hi. Amen. Hei, tu le. Tumna nei vai e, singpi lan dip. Mangpa ka Pasian, ka tan ding kilawm lo ta le ka tan ding gual lo uh. Zangnuamte Mangpa thupha na hing pia a, tuni in aw tami Zangnuam khua ah na mi siangthote tawmno khat umna nu leng zong Mangpa nang denpi a, mual le tangte bek kumpi in a na cih lai in hong panpih ding a na en a, Mangpa tuni in aw na cih bawl theihna thupi tak Zangnuam khat tua mi siangthote tungah na kilangsak zia in na min lopi pahtawi nuam thu na kul ka hing thulu hi. Tami hall sungah nangma Mangpa hing bia ding le Mangpa tami hall sungah na lalgam na sep nading thute kikum a kilungsiat tuahnate nangman hing luanglutsak a, Mangpa nangman tami hall meisia kamko tawh zong Mangpa hing kipelsak a, tua le Mangpa a susia thei sil bangkim tungah nangman hing venbit pia in len kum tha ta dongah kang zat ding uh hi zia in aw, kihauna phual hi lo va ki-itna phual hing suahsak dingin nangma ka lah uh a, aw ka program zosia uh ah ka lungkhamna zosia ka mangbatna zosia uh ah hing dinpihtu nangma ka hing han uh hi. Ka program uh ah tel dingin hihte zosia thupina le lopina nangman hing tang dingin ka Mangpa Jesu min ka hing ngen hi. Amen. Hun vale. Tawh nang nem vale. Tangval ten dawn a den, lut phot vo, lut phot vo. Nang te hulanga, hulanga. Ning la koi ba sukha lo ding. Ai, just te, sai pon po po.